Hoy la he visto otra vez y lo he podido grabar. Una cosa preciosa, un árbol que te lo voy a enseñar. Estoy emocionada. Hace días que vi en la copa de este árbol que te voy a enseñar una cosa como que se movía en la copa del árbol. Pero no es que estaba y se iba y estaba y se iba, no, es que estaba ahí. Me quedé boba mirándolo porque la verdad es que era impresionante. Era una cosa que brillaba, muy grande, como redonda, o sea, como transparente a la misma vez, pero con brillos. ¿No será la propia energía del árbol? Pero es que lo mejor de todo es que, y te lo voy a enseñar, este árbol, ahí arriba, por este lado es donde yo lo vi. Un árbol gigante, precioso. Y ahora vais a ver lo que he visto hoy. ¡Qué fuerte!